إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن أصدق الحديث كتاب الله Wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharal umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bittatin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar ma'asyaral muslimin usikum wa nafsi bittaqallah faqad faza al muttaqun sungguhnya ada tingkatan kaum muslimin dalam agama tingkatan yang pertama adalah seorang muslim tingkatan yang lebih tinggi yaitu seorang mukmin dan tingkatan yang tertinggi adalah seorang muhsin. Hal ini sebagaimana dijelaskan dalam hadis yang masyur dengan hadis Jibril. Oleh karenanya tidak semua orang muslim mencapai derajat mukmin dan tidak semua orang mukmin mencapai derajat muhsin. Apakah itu muhsin? Muhsin adalah seorang yang melakukan al-ihsan. Tatkala malaikat Jibril bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa akhbirni anil ihsan?" Ya Muhammad kabarkanlah kepada aku tentang ihsan. Siapa itu orang-orang yang muhsin? Maka Nabi SAW menjawab, Al-ihsan, Anta'budallaha ka'annaka tarahu, Fa'ilam takun tarahu, fa'innahu yarak. Al-ihsan adalah engkau beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala seakan-akan engkau melihatnya. Dan jika engkau tidak bisa melihatnya, yakinlah bahwasanya Allah melihatmu. Ini derajat tertinggi dalam agama. Yaitu derajat ihsan seorang berusaha mengamalkannya agar dia mendapat kedudukan yang tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yaitu yang pertama, dia beribadah kepada Allah seakan-akan dia melihat Allah. Maksudnya apa? Seakan-akan Allah hadir di hadapan dia. Seakan-akan Allah sedang berbincang dengan dia. Oleh karenanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna ahadakum idza qama yusalli fa innahu yunaji rabbahu." Sungguhnya salah seorang dari kalian tatkala sedang salat dia sedang bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat yang lain fa innallaha kibala wajhihi. Sungguhnya Allah sedang berhadapan dengan dia. Sehingga dia yakin bahwasanya Allah sedang dekat dengan dia, sedang memperhatikannya. Dia sedang berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala, sedang memperhatikan gerak-geriknya. Maka ini akan beri pengaruh besar dalam kehidupannya, dalam ibadahnya, dalam sikapnya. Jika dia tidak mampu menghadirkan hal ini, maka dia menuju pada derajat yang kedua fa innahu yarak yakinlah bahwasanya Allah Maha melihat dia di manapun dia berada untuk menghadirkan hal ini keyakinan bahwasanya Allah benar-benar perhatian terhadap kita maka hendaknya kita membaca ayat-ayat yang menjelaskan tentang maha luasnya ilmu Allah Subhanahu wa taala maha detailnya ilmu Allah Subhanahu wa taala Allah berfirman ala ya'lamu man khalaq Bukankah yang menciptakan tahu tentang ciptaannya? Kita ini semua ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah tahu persis tentang apa yang kita lakukan karena kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an Allah berfirman, "Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha." Sungguhnya di sisi Allah ada kunci-kunci ilmu ghaib dan Allah mengetahui apa yang ada di lautan dan ada di daratan kemudian kata Allah wa matasqutu miwaraqatin ilay ya tidak ada satu daun pun yang gugur tidak ada satu daun pun yang gugur kecuali Allah mengetahuinya kita bayangkan berapa jumlah daun yang ada di alam semesta ini setiap daun yang gugur Allah tahu tentang ilmunya kalau daun yang gugur Allah tahu tentang daun tersebut bagaimana lagi dengan manusia yang dibebani untuk beribadah kepada Allah subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmalu la tahmilu rizqaha, Allahu yarzuquha wa iyyakum." Betapa banyak hewan melata yang tidak bisa menanggung rizkinya, Allah yang menanggung rizki binatang melata tersebut dan juga menanggung rizki kalian. Kalau hewan melata, hewan yang tidak akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah perhatikan, Allah tanggung rizkinya, bagaimana lagi dengan manusia? Oleh kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Afaman huwa qa'imun 'ala kulli nafsin bima kasabat. Apakah Allah Subhanahu wa taala yang mengurusi setiap jiwa dengan apa yang dia lakukan? Ayat ini menjelaskan bahwasanya Allah mengurusi setiap jiwa secara detail. Tidak seperti kita lihat di manusia. Kalau di manusia ada seorang yang memiliki perusahaan, maka bosnya itu tidak bisa mengurusi seluruh anak buahnya apalagi kalau anak buahnya jumlahnya ribuan pegawai jumlahnya ribuan. Dia paling hanya bisa mengurusi manajer-manajernya, staff-staffnya. Adapun mengurusi anak buahnya yang jumlahnya mungkin seribu secara detail tidak mampu. Kalaupun dia mampu mengurusi manajernya dan staffnya, tidak selalu dia bisa mengurusinya. Adapun Allah Subhanahu Wa Taala berbeda. Allah Maha mengurusi setiap hambanya satu demi satu secara detail. Oleh karenanya para hadirin. Ma'asyur muslimin Yakinlah anda itu diurusi Allah secara detail. Betapa sering kita berdoa kepada Allah, Allah mengabulkan doa kita. Betapa sering terbetik dalam benak kita sesuatu, Allah hadirkan keinginan kita. Berarti Allah tahu gerak-gerik hati kita. Allah urusi kita secara satu persatu, bukan secara global. Secara detail Allah urusi kita satu persatu. Tatkala kita menghadirkan perasaan seperti ini, bahwasanya Allah sedang mengurusi saya, Allah sedang memperhatikan saya, maka kita yakin Allah Maha dekat dengan kita. Maka tat tatkala itulah timbul sikap al-ihsan. Maka kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan yakin bahwasanya kita sedang berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Paling tidak kita yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui apa yang kita lakukan. Aku lu kau lihat dah. li walakum walisairil muslimin min kulli zamin wa khutiha. Ah. Wastagfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanih, wa syukrulahu ala tawfiqihi wa amtinanih, wa asyhadu an la ilaha ilallah, wahdahu la syarika lahu ta'ziman li sya'nih, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu da'ila ridwanih, Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanih. Maashiral muslimin, jika seorang telah mencapai derajat ihsan, maka sangat mudah baginya untuk ikhlas kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa setiap dia bersikap, setiap dia beribadah, Ya, setiap dia bermuamalah, dia yakin Allah sedang memperhatikan dia secara detail. Bagaimana tidak Allah mengatakan Ya khainat al-a'yun wa ma tukhfis sudur. Allah mengetahui pengkhianatan lirikan mata dan Allah mengetahui apa yang disembunyikan oleh dada-dada. Wa huwa alimun bi sudur. Allah mengetahui isi dada-dada manusia. Sebab dia yakin Allah sedang memperhatikan dia, maka dia pun akan mudah untuk ikhlas. Kenapa? Dia fokus kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak peduli dengan penilaian orang lain, dengan penilaian manusia, dia tidak peduli dengan penilaian makhluk, yang dia pedulikan adalah bagaimana Allah menilainya. Kenapa? Allah sedang memperhatikan dia secara detail. Maka orang yang mencapai derajat ihsan mudah bagi dia untuk ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian orang yang mencapai derajat ihsan mudah bagi dia untuk meninggalkan maksiat. Kenapa? Tatkala dia hendak bermaksiat, dia tahu Allah sedang berhadapan dengan dia. Allah sedang mengecek dia, Allah sedang melihat dia sehingga dia pun malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya, banyak kemaksiatan yang terjadi tatkala perasaan ini hilang dari diri seseorang. Dia tidak merasa bahwasanya Allah sedang memperhatikan dia secara khusus. Bahwasanya Allah perhatian Allah terhadap hamba-hambanya secara detail tatkala perasaan ini hilang, maka mudah bagi seorang untuk melakukan kemaksiatan. Oleh karenanya, Allah pernah menceritakan bagaimana orang-orang musyrikin, mereka mudah melakukan kemaksiatan karena hilang dari mereka perasaan ini. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wa ma kuntum tastatiruna an yashada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allah ya'lamu la ya'lamu katsiran mimma ta'malun. Wa dhalikum dhannukum alladhi bi rabbikum. Wa dhalikum dhannukum bi rabbikum alladhi ardaakum fa asbahtum minal khasirin. Kata Allah Subhanahu wa taala, kalian tidak bisa bersembunyi dari persaksian ya pendengaran kalian, dari persaksian, penglihatan kalian, dari persaksian kulit-kulit kalian yang menyerang kalian pada hari kiamat kelak. Tapi kenapa kalian melakukan kemaksiatan? Walakin dhanantum anna la ya'lamu kathiran mimma ta'amalun. Wadhalikum dhanukum alladhi birabbikum ardakum. Akan tapi dahulu kalian bermaksiat, karena kalian menyangka Allah tidak tahu kebanyakan yang apa yang kalian lakukan. Artinya ada hal-hal yang mereka lakukan, mereka menyangka Allah tidak lihat. Mereka menyangka Allah lalai. Ini yang buat mereka berani untuk melakukan kemaksiatan. Nah, tatkala seorang mukmin telah mencapai derajat ihsan dan yakin bahwasanya apa yang dia kerjakan, apa yang dia lihat, apa yang dia dengar, apa yang dia tulis, apa yang dia bicara, apa yang dia torehkan dalam tulisan, apa yang dia komentarkan semuanya dilihat oleh Allah, diperhatikan oleh Allah, maka dia akan berhati-hati. Dan yang terakhir, jika seorang telah mencapai derajat ihsan, maka dia akan mendapatkan nikmat yang luar biasa yaitu memandang wajah Allah pada hari kiamat kelak dan itu merupakan puncak kelezatan di surga kata Allah Subhanahu wa taala lil ahsanul husna wa ziyadah bagi orang-orang yang melakukan ihsan di dunia bagi mereka al husna surga wa ziyadah yaitu tambahan yaitu memandang wajah Allah Subhanahu wa taala nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda idza dakhal ahlul jannatil jannah tatkala bohongi surga Masuk ke dalam surga, ya kulullahu azza wajalla maka Allah berkata kepada para penghuni surga, turiduna, syai'an azidukum. Apakah kalian menginginkan kenikmatan tambahan bagi kalian? Maka para penghuni surga berkata, alam tubayit wujuhana. Ya Allah, apa lagi yang kami harapkan? Engkau telah membuat wajah-wajah kami berseri-seri. Alam tudkhilnal jannah bukankah kau telah memasukkan kami ke dalam surga wa tujannibna minan na dan kau telah menjauhkan kami dari neraka jahanam apalagi kami inginkan mereka sudah berada pada puncak kenikmatan ternyata ada kenikmatan tambahan fayakshifullahu alhijab maka Allah membuka tirainya maka mereka pun melihat Allah Subhanahu wa taala fama utu syai'an ahabba ilaihim minan nadhari ila rabbihim maka mereka tidak ada sesuatu yang lebih mereka cintai di surga seperti melihat wajah Tuhan mereka Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa, "Allahumma inni as'aluka ladzatan nadhari ila wajhikal karim." Ya Allah, aku mohon kepada Engkau untuk bisa merasakan kelezatan memandang wajahmu yaitu di surga kelak. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad, kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليهم مولاها ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك خشيتك في الغيب والشهاده اللهم انا نسالك خشيتك في الغيب والشهاده ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأقيم الصلاه